Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan, at sa kanto ng kalye pitong gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurideyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng papo ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Hindi walang labis, walang kulang. Yororolero, narenero, narenero, nereri. Yororolero, narenero, narenero, nereri. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may sa pitong gatang lahat narinig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay matayang ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Rio, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang pitong gatang kailan may gunitang di mawawaglit. Taga rito aking iniibig. Chururulero, narendero, narendero, nerledi. Dito sa pipipitong gatang, sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan, at sa kanto ng kalye pitong. Dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurideyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa pagbuhay ng papo ay usise? Bangon na mga karonda.
Lasing ko pa lang po nin pagkaaga. Hindi ka pasensyoso, malamang oras po. Welcome sa satuyang programa. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Hindi walang labis, walang kulang. Antabayan na satuyang mga bareta. Narene, Presko, as in may init na bareta. Imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroon siklet. Sa pitong katang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay matayan. Control sa binaobra. Transmitter Engineer Abilindon Turalio. Chief Technician. Ano naman si Ricky Sagayap. Itong aking Iwan po ang sining lingkod, Sensidor. ay huwag magalit. Zerong Servidor. Nangyari Kagawad Jonathan Oliva. ang pitong gatang kailan may ngunit ang di mawawaglit. Tagarito aking iniibig. Churururero, narendero, narendero, nerledi. Agabos po naman nagkukumpleanyo niyan, happy birthday. Agabos po naman nagsiselebrar kan sa indang anibersaryo sa kasal. Happy anniversary po sa indong Gabos. Tanggad pinapagirumdum ko sa Gabos ng mga opisyales kan Naba Federation of Persons with Disabilities na magkakaigwa po kita nin quarterly meeting, first quarterly meeting nagigibuhon dyan sa Naba Gymnasium. Ang oras alas 8 hasta alas 5 nin pagkahapon, pero kung matatapos na tulos ang Gabos na agenda, Kasaysayan sa tuyaman pong ira-wrap up yan, antimano. Ski amay pa, na pag-uusap. i-wrap up tayan. Hindi walang labis, walang kulang. Ang pinaka-importanteng tutukaron ta dyan iyo ang pag-amyandar kan Constitution and Bylaws Kahit na should be properly aligned to the Kamsur Federation's Constitution and Bylaws as well. walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusap. Good morning po kay sa Gabos na Camarines Sur Federation of Persons with Disabilities. Ngunit bakit meron tao Sa Gabos na mga regular na parantaway kan sa tuyang programa. kabuhay ko si Seko? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Good morning Ma'am Esther Gunawan Ampongan. Sa Happy watching po. hindi walang labis, walang kulang. Yururule. Dakol-dakol po kitang tutukaron duman, partikularmente sa tuya pong pagkondusir kan NDPR o ang National Disability Prevention and Rehabilitation Day or Week. Imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroon siklet. Sa pitong katang lahat Dakol-dakol na aktibidades sa laog kan NDPR ang kaipuhan natong maikondusir. ng tahimik na tahimik, magpatay matayang kabawat saglit. Sin palan mapasiring man dyan si Kagawad Manol Hindi walang Xiano Luzon. Siya po ang sa day pa po nakakaaram, siya po ang chairman kan PWDs including senior citizens. yaring isip. Ang pitong gatang kailan may ngunit ang di mawawaglit. Tagarito aking iniibig. Chururulero. Hopefully magibutan na itong mapuunan ta na itong sa tuya pong livelihood program, especially itong pagkakaigwanin gulayan ang mga PWDs. Enterong nabuwa asin man sa indong respective barangay sa Gabos po ng mga presidents kan PWDs. Panan po yan sa tuyang pag-uulayan ganyan na sa aga po, sa aga. April 20, 2023. Dito sa pitong gatang sa
tabi ng buyan. Ang tabayan at sanaan sa tuyang mga bareta sa lado ng karawat sa kinabanin showbiz, pati naman po ang kamugtakan kan panahon. Sa panlang Asin man an sa tuya pong kapalaran yun yan na aldaw, Pebrero 19, 2023. sa buhanan buyan at sa kanungan. Kisi-kisi na kamo. Dito ay nagpuumpukan ang Aga na baga. tambay na walang Matana kamo. buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Nililiyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit merong tao Luto na po kita nin masiram na pamahawan. kapuay ko si Seko? Mayo pa nin lulutuon, magpasiring na kamo sa merkado publiko ngunyan sa banwaan ni Nabwa. Oras ba sa gulo? Market day ngunyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Morning man kan sa kuyang amigo, Walang kulang. Mr. Martin Beloro. Leo, Good morning, Nonger. Good morning man sa MDRRMO Nabwa. Mamayuman ni Mr. O'Neil Quinones. Sa pitong katang lahat narinig. Umibig 6 minutos na po makalisan oras na alas 5 din pagkaga. magpatay matayang kabawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Nililiyo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may Kung sa Bareta, si Tevez, hadi-hadian sa Negros Oriental. may gunitang di mawawaglit. Taga rito. Base man kay Mayor Degamo. Ipinagpahayag man ni Pamplona Mayor Janice Degamo ang pinaghibong paghahadi-hadian ni suspended Congressman Arnulfo Teves Jr. asinkan sa iyang mga pamilya sa indang probinsya sa Negros Oriental. Pagnangog kan Senado, manunungod man sa pagdadaan kay Negros Oriental Governor Roel Degamo, pinagdirektang itinukdo ni Mayor Degamo si Teves na igwanin kinaaraman sa mga nangyayaring garadanan sa saindang probinsya. Ipinahiling man ni Mayor Degamo ang listahan kan 49 na mga biktima nin panggagadan sa Negros Oriental magpoon 2007, asin ang mga kasong ini konektado nin huli na nagluluwas sa nagkakapirang mga kaso na parehas or napareho ang suspect sa paggadan patotoo na igwanin private armed groups ang mga Teves. Nililiyo, walang labis, walang kulang. May isang Pero digdi kinakatakutan man ang pamilya kan sa indang lugar or sa indang lugar ninhuli man ta pag-an mga Teves ang kalaban asin inireklamo mayong abogadong gustong mag-ako sa kaso or magtindog sa kaso asin minsan pa subot ang piskalya pa ang magre-rekomendar na dain na idagos ang reklamo. nililiyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit Kinan Department of Agrarian Reform, Department of Environment and Natural Resources as in Commission on Elections sa hindang probinsya takotnan or takotman sa mga Teves ninhuli sa paghandal na baka dasinda magadan man. chismis na pag-uusapan lang. Nililiyo, walang labis, walang kulang. Yororoleo, nareneo, nareneo. Pinagbuyagyag man ni Mayor Degamo ang impormasyon na dagos pa man ang illegal na isabong sa saindang probinsya na minamanduhan kan aki kan kongresista na si Kurt Matthew Teves as in igwanin proteksyon. Haliman kay dating Governor Pride Henry Teves. Sa pitong katang Himutikan naman ni dating Governor Pride Teves ang akusasyon kan alkalde asin sinabi pa man kaning nakapag-supiter na siya nin waiver sa Department of Justice or DOJ nganing masiiripan sa iyang sa iyang bank accounts nganing patutuohan na mayo siyang illegal na aktibidad. itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga ng yaring isip. Ang punggatang kailan may gunitang di mawawaglit. Taga rito aking iniibig.
Pinahimutikan ni Senator Bato na daidaan niya kaparientes si Teves. Pinahimutikan ni Public Order and Dangerous Drugs Chairman Senator Ronald Bato de la Rosa ang naglalakop sa social media partikularmente sa probinsya kan Negros Oriental na bias siya. Asin na bayadan ni suspended Congressman Arnulfo Teves Jr. Ikadawang aldaw kan pagdangog kan Senado manunungod man sa paggadaan ki Negros Oriental Roel Degamo tulos man na pinahimutikan ni De La Rosa ang mga akusasyon kan mga Negrense na bayaran tuta asin related siya ki Teves. Sinabi pa man ni De La Rosa na maski gaano pa daa kayaman si Teves, ako siya kaini na bayaran or dai siya kaini kayang bayaran. Chismis na pag-uusapan lang, walang labi. Pinagpahimutikan giraray kan senador ang pagkakaigwanin danin ugnayan kan sayang agom sa pamilya kan kongresista. Paliwanag pa man ni De La Rosa ang sayang agom na igwanin anti nakapag-agom nin Teves na taga Dumaguete alagad bako ining related o bako ining kaparientes kan pamilya ni Congressman Arnie Teves. Pag-uusapan lang, walang labis, walang Naglinaw pa man na ang Teves na napag-agom or naging agom kan anti kan sayang agom na Teves na haliman sa pamilya kan mga Kastila kan Serafin Teves asin bako sa pamilya ni Ferminio Teves na pamilya naman ni Congressman Teves. Agahaga naman nin pasensya si Pamplona Mayor Janice Digamo ki De La Rosa asin sa mga miyembros kan komite na darasanakan na pagkabot kan mga taga Negros Oriental sa iyang agom na si Governor Digamo kaya may mga nasabing siring kaining bagay. sayang ka ba Ulos naman na pinaglinaw ni Mayor Digamo na sinda bilang aggrieved party. na pag-uusapan lang, Os puso man na nagpapasalamat asin nagtutubod sa pagiging patas kan komite ninulita maski naka-session break ang mga senador pinagtawan sindanin oras nganing imbestigaran or maimbestigaran ang kaso kan sa iyang ginadan na agom. wawaglit, taga-rito, aking iniibig. Yururuleo, nariruleo, nariruleo, nariruleo. Mientras tanto, ex-DFA Secretary Albert Del Rosario, gadan na. Nagadan na kasudma si dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario sa edad na 83. Inihan pinagkonfirmar ni Department of Foreign Affairs DFA Secretary Enrico Manalo. Si Del Rosario ang nagsilbing Foreign Affairs Secretary sa administrasyon ni dating Presidente Benigno Aquino III. May isang Magtukaw bilang Secretary kan DFA, naging Philippine Ambassador to the United States sa termino man ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. bukan ang ilang bilyong istambay na walang Pinanginutan man ni Del Rosario ang matrayumfo na arbitration case na nagresulta man sa pagkapanggana kan Pilipinas kan 2016 sa Urulay kan South China Sea. Ngunit bakit merong tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng papuay ko si Seko? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang, hindi walang labis, walang kulang. Sa COVID-19 update, DOH preparado sa COVID-19 surge. Pinagsiguro man kan Department of Health na handa or preparado na sindangon yan na anuman ang klase ng surge kan COVID-19. Kasunod naman kan pag-ako na naglangkaw ang positivity rate kay ni matapos ang pagrumdom kan mga Pilipino sa Semana Santa. Sabi man ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nairehistro na sa 7.6% ang positivity rate haliman sa 6.9%
kan nakaliis na semana. Lampas naman ini sa threshold o pamantayan sa 5% na ipinagtalaan kan World Health Organization or WHO. Ay huwag na magalit. Ito naman kay Verhere haliman 274 average na kaso kada aldaw, nasa 371 na ini. Hindi maulit, taga rito aking iniibig. Yururure. Agad preparado pa man subuot ang health system kan nasyon para man sa panibagong surge kung mangyayari man ini. Asin ini man ninhuli sa marhayan sistema na naitalaan sa mga ospital, dugang nakaraman kan mga healthcare workers, asin presensya kan mga bakuna, asin bulong. Mansubot dapat gamiton ang positivity rate sa lebelo na sitwasyon sa COVID-19 sa nasyon. Entras tanto, ipinaliwanag niya na mababaon yan ang demand sa laboratory testing. Ninhulita kadakol sa mga tao naggagamit nin antigen testing o nagsi-self-isolate na sana pag-igwanin na mamatayan na raot kan sa indang lawas. Gatang sa tabi ng buyan, makasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung liyo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan ng buyan at sa kanto ng kalyet ng gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Supply kan bagas, Meron kanigo na maski dai na mag-import sigun man sa Department of Agriculture. tayo kung pikon ng iyong ugali at hindi Nagsiguro man kan Department of Agriculture or DA na namamantener subuot ang magkakanigong supply kan bagas sa nasyon maski dai na mag-import asin igwaman nin banta na posibleng shortage. Kausaman kan pinagtutubudan na magiging epekto kan El Nino phenomenon. Naman sa DA ang ending stock kan paroy para sa enota quarter kan taon 2023 nasa 5.66 million metric tons na maabot man in 51 aldaw. ang magli Sinabit naman na figure na pinapalaugan nin 3.12 million metric tons kan locally produced rice, 1.77 million MT kan bagong stock asin 774,050.44 MT kan imported rice. panlang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Sabi pa man na pinaglalao man na madudugangan pa ang supply kan bagas sa liman sa ani kan mga palay farmers magpon Marso asin Abril na pwedeng magagamit or magamit sa panahon na maapektaran ang mga umahan oras na magpuon ang El Nino. Iniibig. Yurururero, narirero, narirero. Ito tama na pinagkanselar kan DA as National Food Authority ang pag-import ng 330,000 metric tons na bagas ninuliman sa Urulay kan legalidad. Sinabi man kan Federation of Free Farmers or FFF na illegal ang gigibuhon kan DA as in NFA kung mag-i-import ng 100,000 metric tons na bagas. Ninhulita ini lapas man sa probisyon kan Republic Act 11203 on the rice tarification law. Paboran grupo na makakuha ang NFA nin buffer stock nin bagas saliman sa inaning paroy kan mga parauma sa satuyang nasyon bot paman kan kilusang magbubukid ng Pilipinas na mailangkaw kan NFA ang dakul kan babakalo na bagas sa mga parauma nganing maisabay ini sa presyo kan bagas kan mga rice traders. Labis, walang kulang. May isang Sumpay kani sinabi man ni Agriculture Undersecretary for Policy, Planning and Regulations Mercedita Sombilla aferaman sa mga bagas kan mga local farmers na igwaman nin mga imported na bagas na malaog sa nasyon buhay kundi na pinag-import man kan mga rice traders na makakatabang nganing magkanigo para sa pangangaipukan mga namamanwaan or mga Pilipino sa maabot pang mga bulan maski na igwanin El Nino. na katulad kong usyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseko. Kung pikon ng iyong ugali at
at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung radio walang 20 minutos makalisan oras na alas 5 nin pagkaaga. Agos-dagos kita kan sa tuyang pagbabareta. Sanmanan sa tuyang mga pagirumdom. Imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroong secret sa pitong katang lahat narinig. Credit card scam, igwanin bagong modus. Siguro man sa Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Radio walang labis, walang Iraray nagpapagiromdom ang Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP na maglikay sa credit card scam matapos na maaraman ang mga panibagong modus kan mga scammers sa indang mga biktima. di mawawaglit taga-rito aking iniibig. Kanid kan BSP na i-check kung may igwanin mga palatandaanin scam kapares kan aapudan ka asin nagsasagin-sagin na representative kan sarong credit card company asin sasabihin na dahi ninda or dahi na sinda nagluluwas nin card na igwanin numero sa atubangan asin man sa likudan. Tayan man kung puton sinda kung nagagamit panindaan credit card ninuliman ini naka-deactivate na asin sasabihin sa naninda na ipapadara na sa nanindaan bago mong credit card kapag ipinagtaw mo ang presenting credit card details. Dito sa pitong gatang sa Abiso man kan BSP or Bangko Sentral ng Pilipinas dai itao ang mga detalye kan sa indong credit card kaparehas kan number, expiration date, asin man ang card verification value or CVV. may isang munting tindahan sa buhanan. Aray, pinatanidan ang mga credit card holders na kung igwanin apot o reklamo manunungod sa account tulos man na may kipagtabangan sa credit card issuer o bangko. Kung nasa batman sa scam, pwede man sindang makipag-ulay or mag-agad din tabang sa Philippine National Police o sa National Bureau of Investigation ganing maimbestigaran asin makasuhan ang mga scammer. Katulad kong usyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung radio walang labis, walang kulang. Yorororeo, narenero, narenero, yorororeo. Court Martial versus Durante. Asulong na. Imposible. Upunan na kan Philippine Army or PA an aldaw magpunyon yan ang court martial proceedings kontra kina Brigadier General Jesus Durante III asin anom na iba pa ninuliman sa kasong paggadan sa negosyante asin modelo na si Yvonne Chua Plaza sa Davao City kan Disyembre 2022. Sigun naman kay Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad tapos na ring pag-aadal sa administrative liability ninda Durante na dating hepe kan 1001st Infantry Brigade Commander, Deputy Commander na si Colonel Michael Lecquiayo asin 5 enlisted personnel na sinda Staff Sergeants Gilbert Plaza asin Delfin Sialsa Jr., Corporals Adrian Cachero Rolly Cabal asin Romart Longakit sangkot man ang sarong alias Junior asin alias Master Sergeant. Raman man kay Trinidad ang kaso na naisumiter na sa General Court Martial na pinamamayuhan ni Court President Major General Jose Ariel Niembra na presenting 10th Infantry Division Commander. Kay paman kan sinabit naman na bareta ang mga ini na atubang nasa kasong paglapas sa Article of War 96 asin Article of War 97 sinda Durante asin Lecquiayo
asin pinagbalyo na, asin presenteng nakakulong sa Eastern Mindanao Command Headquarters sa Camp Panakan sa Davao City kan Lunes. Ito ay hindi chismis. Agirumduman na binadil asin ginadan nin haranihan si Plaza kan riding in tandem sa atubangan kan sa Indang-Harong sa Barangay Santo Niño, Tugbok District kan Disyembre 29, 2022. Dito ay nagpumpukan ang ilang Good morning, RJ Nalubmis. walang hanap buhay. Happy watching and ingat dyan sa imong trabaho. Chismis. God bless you always. Lang, yun walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa Good morning, Ma'am Nati Navarro Verde Flor Tria. ng iyong ugali. Happy watching po sa satuyang programa Bangon na mga Karonda. Oras ba sa gulo? 26 minutos na po makalis ang oras na alas 5 nin pagkaaga. Rio, walang labis, walang kulang. Yorororeo, narenero, narenero, neredi. Yorororeo, narenero, narenero, neredi. Imposible ang Kasong administratibo na igwanin teknikalidad, ibasura na sigun man sa Civil Service Commission. kung ibig mong mabuhay ng tahimik. Ipinababasura na kan Civil Service Commission or CSC Assistant Commissioner for Legal ang mga reklamo asin apelar na daiman nagsusunod sa mga technical na kinakaipuan in 2017 Rules of Administrative Cases in the Civil Service or RACS. Inaaway Nabi man ni CSC Chairperson Carlo Alexei Nograles inibase man sa resolusyon kan CSC na ipinagpalawas kan Enero 13, 2023 na nagsasabi man sa Assistant Commissioner for Legal na mag-issue nin mga kasuguan na magdidismiss nin mga kasong administratibo na napatotoohan na may depekto base man sa mga teknikal na basehan na ipinagtao sa 2017 RACS o ang mga polisiya kan paagi para man sa pagkapot nin disciplinary as in non-disciplinary administrative cases na ipinagsampaling sa CSC. Sigun pa man Kinugrales ang sinambit naman na lay bilang kasimbagan sa nagdadakol na numero kan mga reklamo asin apelar na napatutuhan na igwanin depekto asin mayong kamugtakan ninuliman sa dai magkakaigwanin mga magkakanigong partido na kumpletohon ang mga importanteng rekisitos. dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan. Sa irarom kan sinabit naman na resolusyon na pwedeng i-rekomendar kan Office of Legal Affairs ang pagbabasura kan reklamo o apelar na naigwanin pag-aprobar kan CSC kung ang mga kaso na daiman pinagmimidbid kan CSC kawaranin anuman na kinakaipuan para sa sarong tamang reklamo, mga anonymous na reklamo kung saan ang inireklamo dai aram kan publiko o ang mga akusasyon na daiman mabe-verify o masusuportaran nin dokumento o direktang ebidensya, mga desisyon na igwanin nakuha na pinal na desisyon. Walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan. Good morning man po kay Ma'am Marisa Mendoza. Kulang. Yororole. Good day pa na, ano? Ende. Sorry po. Nare. Alam ko, yan ka po sa ibang nasyon. Good morning man. Nag-aantabay man or nagdadalan si ako, si Presi. Posible ang Yaon man si Eileen Apan. Thanks for watching, Eileen. Good morning. Ingat and God bless sa indong pamilya. ng tahimik na tahimik. Magpatay pa tayong kabawat saglit. Tapos po na mga nag-aantabay ko niyan. Good morning and welcome po sa satuyang programa. Salamat man po sa sendong pagantabay asin pagdalan sa satuyang FB Live. Galit, yan may bunga ng yaring isip.
30 minutos makalisan oras na alas 5 nin pagkaga mapagiromdom nguna kita. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Inong nga ang tabayanan po niya sa tuyang bareta sa kamugtakan kan panahon gikan sa pag-asa. DZKI Weather Update.
Magandang umaga po mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Miyerkules na midweek at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong April 19, 2023. Sa ating pinakahuling latest satellite images, makikita ho natin easterlies pa rin o ito yung hangin na nagbumula sa karagatang Pasipiko ang siya nakaka-apekto partikular na sa malaking bahagi ng ating bansa. Makikita ho ninyo halos walang masyadong kaulapan na nabubuo o nakaka-apekto ngayon sa ating kapuluan. Kaya ho generally mainit pa rin ho yung panahon na mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa ngayong araw. Mag-ingat pa rin ho kayo, no? Lalo na bandang tanghali. Ito ho kasi yung peak ng init ng panahon. Kaya ho hanggat maaari, iwasan muna nating lumabas pag bandang mga alas 11 na umaga hanggang mga bandang alas 4 ng hapon kung hindi naman kinakailangan. Ang magandang balita naman, sa ngayon wala pa rin tayong nakikitang low pressure area. Medyo malit pa yung chance na magkaroon tayo ng bagyo. Posible nga ho hanggang sa pagkatapos ho ng buwan ng Abril, malit na yung chance na magkabagyo tayo. Pero magbibigay pa rin tayo ng update sa mga sasunod na mga araw kung may makikita ho tayo na possible na low pressure area. So malaking bahagi na ating bansa makakaranas lamang ng mga tinatawag na isolated rain showers and thunderstorms, dulot nga ng mga localized thunderstorms. Dito sa may bahagi ng Luzon, makikita ho natin, malaking bahagi ng Luzon ay makaranas ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Dulot ngayon ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura natin sa Lawag, 25 to 32. Sa Tuguegarao, 24 to 36. Dito sa Baguio, nasa 17 to 25. Habang sa Kamaynilaan, nasa 26 to 34 degrees Celsius. Kahapon, umabot nga ho tayo na hanggang 35 degrees Celsius pa. Kaya inaasahan natin dito sa Kamaynilaan, magiging mainit pa rin yung ating panahon. Sa Tagaytay, 22 to 30. Sa Legazpi, 25 to 33. Sa Calayan Islands, 27 to 33. Habang sa Puerto Princesa, nasa 26 to 33 degrees Celsius. Dito naman ho, sa may bahagi ng Kabisayaan, makikita ho natin na malaking bahagi ng Kabisayaan, mainit pa rin yung temperaturang mararanasan at mga isolated rain showers and thunderstorms din na maaaring mangyari ho sa hapon hanggang sa gabi. Sa Iloilo nga, 27 to 33 degrees Celsius. Sa Cebu, 27 to 33. Habang sa Tacloban, hanggang 32 degrees Celsius ang inaasahang agwat ng temperatura ho. Sa Mindanao naman, mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkulog din ang maranasan dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura natin dito sa Zamboanga, nasa 24 to 33. Sa Cagayan de Oro, 25 to 32. At sa Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Samantala naman wala tayong nakataas na gale warning. Ligtas naman pumalawat ang mga sakyang pandagat. Kahit yung maliliit na mga bangka, maaari mong pumalawat sa karagatan ng ating bansa. Yun lamang, pag meron ho tayong mga thunderstorm, posibleng lumakas yung alon ng karagatan. Kaya iba yung pag-iingat pa rin, lalo na sa ating mga mangingisda na may mga maliliit na mga sakyang pandagat. Narito naman ating inaasahang panahon sa mga susunod na araw, lalo na ngayon, papunta na tayo sa long weekend. Malaking bahagi pa rin ng ating bansa, sa Kamaynilaan, sa Baguio, sa Legazpi, sa Cebu at sa Davao. Makikita ho ninyo, mainit na panahon pa rin ang mararanasan sa mga susunod na araw hanggang bandang araw ng Sabado. Kung saan agwat ang temperatura sa Kamaynilaan, nasa 25 to 35 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 25. Sa Legazpi, nasa 25 to 33. Dito sa Cebu, nasa 26 to 33. Habang sa Davao, nasa 24 to 33 degrees Celsius. Kaya asahan nyo, magiging mainit pa rin yung ating magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Ito yung mga hanggang 30 minutes to 1 hour na mga pag-ulan na dulot ng mga localized thunderstorms. Mapapansin ho natin, mas maaga nang sumisikat ng haring araw na around 5:40 a.m. at lulubog naman ito, ganap na 6:11 ng gabi. Sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms kung saan tayo nagpapalabas ho ng mga impormasyon. Pag meron ho tayong mga thunderstorm or mga rainfall information, maaari po tayo sa Twitter, Facebook at YouTube ay na mag-subscribe o mag-follow at para po sa mas marami pa impormasyon sa ating website bagong.pag-asa.usc.gov.ph. At live po na nag-uulat mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maraming salamat po. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Have a blessed day po sa inyong lahat. Salamat po. DZKI Weather Update. Yan po sa tuyang bareta sa kamugtakan kan panahon. Ikan man sa Pag-asa. Gatang sa tabi ng Good morning kay Punong Barangay Almazan, Nieves. Good morning, Kap. chismis. Thanks for watching. Lang yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang Iwan na lang kita nin 20 minutos na natatada bago magabot ang oras na alas 6 na pagkaaga. gatang Tabayanan ng masunod na programa. bukan ang ilang bilis.
tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Yan, teras nanto, padumanan niya tuwan sa tuyong bareta sa lado ning Karawat. Walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong usyoso at sa buhay ng kapwa ay usiseto? Kings 76ers ipinoste ang 2-0 lead. Pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi Naka-score man si De'Aaron Fox nin 24 points asin nagsalpak nin krusyal na 3-point shots sa fourth period para man igian Kings sa 114-106 na pagdaog sa nagdidepensang Golden State Warriors. Kambagman or nagkontribuer si Domantas Sabonis nin 24 puntos asin igwanin 18 markers si Malik Monk para man sa 2-0 lead kan Sacramento sa saindang Western Conference first round series kan Golden State. kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay. Igwanin na puntos si Stephen Curry nin 28 alagad nagrehistro nin Luhay na 3 of 13 shooting sa 3-point range para man sa Warriors na pinagpwersa kan Kings sa 22 turnovers. May bunga nangyaring isip, ang pitong gatong kailan may gunitang di mawawaglit, tagarito ang aking iniibig. Patalsik man sa kawat si Golden State forward Draymond Green matapos apudan nin flagrant foul ninhuli man sa pagtapak niya sa daghan kan igda na si Sabonis sa 7 minutes and 3 seconds kan fourth period. Sarong 17-8 atake ang pinagibukan Sacramento sa puro kan fourth quarter matapos makatabla ang defending champions. Pasiring naman sa saindang ikaduwang kapangganahan. Philadelphia, nakakonektar man si Tyrese Maxey nin 6 na triples para man sa iyang 33 points asin igwanin tig 20 markers in the Joel Embiid asin man Tobias Harris sa 96-84 kapangganahan kan 76ers sa Brooklyn Nets asin kuanon ang 2-0 lead sa saindang Eastern Conference Playoff Series. Nakahakot man ang MVP finalist na si Embiid, 19 rebounds, 7 assists, as in 3 blocks para man sa ikaduwang sunod na kapangganahan kan Philadelphia sa saindang first round duel kan Brooklyn. Dito ay Nanginutan man ni Cam Johnson ang net sa sayang 28 points mientras 21 markers si Mikal Bridges. chismis na pag-uusap. 17 minutos bago magabot ang oras na alas 6 nin pagkaaga, bangon na mga karonda. Bakit meron tao na katulad kong usyoso at sa buhay ng kapwa ay usiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras ko. Antabayan na po ang sa tuyang kapalaran ngunya na aldaw ihatod sa tuyan ni Bolang Kristal. Rio, walang labis, walang kulang. Yorororero, narenero, narenero, neredi. Yorororero, narenero, narenero, neredi. Imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroong siklet sa pitong katang lahat naririnig. Asiringan na niya ito niyan ang kinaban nin showbiz. Imahada madidipisilan ng makabalik sa Itbulaga. Walang labis, walang kulang. Itong aking Nagpahayag ang Crown Artist Management ni Maha Salvador na paramiantas mawawala ang actress bilang co-host kan longest running daily noontime show na Itbulaga. Ipinagtaon na rason iyo ang pagpepreparar ni Maha sa iyang nagrarani na kasal sa fiancé na si Rambo Nunez sa Hulyo. Ini nasambit man na ang rason, ang uncertainties o mga mayong kasiguruhan sa show darakan pag-take over kan Holocaust Children sa kumpanya na iyo ang nagpo-produce kan Itbulaga. So, ninhuli ka ni
Igwanin showbiz observers naman na igwanin opinyon na peligroso kung ingkaso magbabalikan aktres sa sinambit naman na show. May nagsabi pa na pinag-inutan na ni Maha ang tape bago pa man siya masipa sa show. Ang hurot paman kan kibit sirs kung ang Tito Vic and Joey na nagtagal din 40 years sa show na bakong garantisado ang magiging kapalaran, how much more the aki Maha na day pa dekada ang binibilang sa stint kaini bilang host sa noontime show. Anyway, siguro abangan pa man girara ini kan mga suki kan show magpuon apare hasta sa hulo. So ini si kanta na mula apare hanggang hulo na sa idadalagan kan programa after the Halos host takeover from Tony Toviera. So ambot sabihin po palan itong haloy-haloy na nagkakapot kan sinambit naman ang noontime show na si Tony Toviera, pigbalyohan na kan mga halos host. Tao na katulad ng busyoso at sa buhay ng papuay kusise. Speaking of Maha, kan sarusan ng aldaw na nagtaw siya nin bachelorette party o kan sarong aldaw pinagbareta tapo ini para man sa iyang nagrarani nakasal. So kunya nagigwasin da nin bachelorette party kaiban ana sa iyang mga barkada bago pa man ikasal sa maabot na Hulyo. Again po, inapudan ko ang gabos ng mga presidente sa kada barangay sa 41 barangay. Tako po ang pang 42. Ang 41 barangay ng mga presidente sa persons with disabilities. Kung ikaw ay Magpasiring po kamo sa aga, alas 8. naririnig, Dakol-dakolan sa tuyang mga tutukaron, si mga daipaman po ng mga nag-aaratindir, mag-attender na po kamo. pati Para matawaan linaw kung sa inindo ko kanon ang budget para sa indong uniform. Nagwapo kita na apat na area dyan sa Banwaan ni Nabwa, iyo ang Railroad, River, Mountain, asin man ang poblasyon area. ang tama ay huwag magaling. Igwapo kita na color coding sa satuya pong uniform. Nainipuan sa tuyang gagamiton pag-abot ka National Disability Prevention and Rehabilitation na ikukondusir sa Hulyo. Yan po ba kung kasuguan sa nakan LGU, bako ko pong kapritso ang NDPR kundi ini po naghahali ini sa Proclamation number 1870 na ipinagproklamar kan sa tuyang dating presidente Ferdinand Marcos Sr. Ngayon po magtarabangan kita kung anong mga aktibidad ang gigibuhon dyan sa laog kan programa na iyan. Aning matawan-taman po nin kaugmahan ang sa tuyang mga kaibanan sa persons with disabilities na kaya paman na maghiro-hiro. Asin matawan-taman nin plano para duman sa mga bedridden na mga PWDs. Sa pitong gatang Diyan po sa indong barangay day po nindo pagligawan kung igwapo ka mo nin senior citizen with disability kinakaipuan po na kami noron nindo na magpasiring asin magkuanin magkakanigong identification. may isang munting tindahan sa buhanan yan at sa kanto Good morning, Ma'am Amparo Bersa Agbay. di Salamat po kan sa indong pagkantabay asin pagdalan sa FB Live. na walang mahanap buhay kundi ganyan. Again po, pinapagiromdom ko sa gabos ng mga barangay dyan sa Banwaan ni Nabwa, Daipo Nindo, Walang labi, Malingawan na igwapo kita nin SCWD. merong tao Inibase po duman sa Resolution number 5, Series of 2021 na kinakaipuan po na tawan tapaman giraray nin ID an sa tuyang mga senior citizen na igwanin kakundian o igwanin na disability. ito ay hindi chismis na pag Girumdumunta po na siring kaining bagay kinakaipuhan kan National Council on Disability Affairs para makumpleto ang sa indang numero para man po sa hinahagad kan Senado asin Kongreso nganing maaprobaran ang sa tuya pong pigahagad na tabang kada bulan. imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang. Ako na senior citizen igwamanin sokpen ang PWD kinakaipuhan magkaigwaman. Tahimik na So magtarabangan po kita gabos. sayang ka bawat saglit.
Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Nililiyo, walang labis, walang kulang. Halata natin dito ang pagluwas kan sa tuyang kapalaran atod sa tuya ni Bolang Kristal. Yan may bunga nangyaring isip. Ang bunga Ngunyan, Abril 19, 2023. nakarito aking iniibig. Yorororeo, narereo, narereo, yororeo. Yan, nagluwas na si Bolang Kristal. Aris, March 21 to April 19, malaki ang pag-asang magtagumpay kung ang hangarin ay malinis, anumang bagay na lumihis noon, manunumbalik sa tamang landas ngayon. Kung problemado noon ngayon, kaligayahan ang matatamo. Lucky numbers, 5, 8, 12, 27, and the lucky color is electric blue. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan. Taurus, April 20 to May 20, iwasan ang magpadalos-dalos sa paglagda ng mahalagang papeles o kontrata. Magtanong sa higit na nakakaalam. Lucky numbers 1, 5, 21, 34, and the lucky color is gray. Uy, salamat pala duman sa sa nagtaon na yung barato. Kaya po nindo, igwa pala ang kainin nakatama na. First time in the history. At sa tuyang programa, nabaratuhan kita. Dahil po duman sa sa ipinagtautang numero haliman kay Bolang Kristal, ta si Bolang Kristal dapat taman ini yung baratuhan. Salamat sa nagtaon ng barato. Dahil na dapat mention na ron an sa iyang pangaran. Sige, kung iyan an sa imong kagustuhan, no worries. Ito ay Abot ko kuta na pangaranan ka kaso habo mo man. Anyway, salamat kan sa indong sa imong barato. Gemini, May 21 to June 21, repasuhin ang mahalagang bagay sa trabaho at baka may makalimutan dahil magiging makakalimutin ka ngayon. Lucky numbers 9, 18, 26, 32, and the lucky color is beige. Cancer, June 22 to July 22. Kung ano ang maririnig, huwag patulan dahil masasangkot sa gulo. Huwag pansinin ang pang-aasar. Lucky numbers 3, 5, 22, 42, and the lucky color is orange. itong aking inaawit, ang tama ay huwag mag-alala. Leo, July 23 to August 22, maging praktikal sa hirap ng buhay. Ayon sa budget ang gastusin. Ipagpatuloy ang pagsisikap at pagtsatsaga. Lucky numbers 10, 14, 23, 40, and the lucky color is butter yellow. Virgo, August 23 to September 23, kung empleyado, maipapamalas ang angking talino at estilo sa trabaho. Nahahanga ng boss, mag-ingat sa manloloko. Lucky numbers 2, 15, 31, 43, and the lucky color is maroon. Libra, September 24 to October 23, iwasan ang pamumuna sa kapwa dahil ang balik ay 10 doble sa sarili, maging positibo sa isip at gawa para magtagumpay. Lucky numbers 3, 12, 17, 22, and the lucky color is lilac. Scorpio, maswerte ka ngayon sa negosyo o hanap buhay, subalit maging kabaliktaran sa larangan ng pag-ibig. Lucky numbers 7, 11, 19, 35, and the lucky color is brown. Dito ay nagpuumpukan ang ilang piling. Sagittarius, November 23 to December 21, kung may lihim, malamang matutuklasan. Huwag matakot na ilantad ang katotohanan kung nasa katwiran. Lucky number 7, 24, 40, 42, and the lucky color is silver or gray. Yoso at sa buhay ng papuay ko si Seto. Kung pikon ng iyong ugali
Capricorn, ang gulong ng buhay minsan ay nasa ibaba at minsan ay nasa itaas. Kung hikahos, huwag mabahala dahil aangat ka. Lucky numbers 3, 5, 22, 42 and the lucky color is pink. Aquarius, magbibigay Aquarius January 20 to February 18, magbibigay ng swerte ang pagiging masayahin at palaging positibo ang pag-iisip. Gumawa ng makabuluhang bagay. Lucky numbers 10, 14, 23, 40 and the lucky color is cream. Tahimik na tahimik, magpatay matayang kabawag sa Pisces, ipagpaliban ang plano o paglakbay dahil may mga hadlang at tiyak hindi magtatagumpay. Makakabuting mag-relax. Lucky numbers 2, 14, 19, 25 and the lucky color is mint green. ng yaring isip. Ang pungga Iyan po ang satuyang kapalaran ngunyan natod sa tuya ni Bolang Kristal. aking iniibig. Yururuleo, nariruleo, nariruleo. Taray po sa aga, magkakigwa kita nin first quarterly meeting sa Nabwa Federation of Persons with Disabilities. Yan po sa Nabwa Gymnasium. Hopefully, si mga opisyales na asinman, mga miyembros tangon niya na nag-aantabay, kung pwede magpasiring kita ngon niya na aga duman sa tuyang opisina ta pinagbakante na inikan LYDO. Puwanta pong linigan ang sa tuya pong opisina. Inabot na po kita kan tamang oras para magpaaram digdi sa programang Bangon Na Mga Karonda. Dito sa Kaibanan niya to sa control, sabi na obra, kaibanan man sa information, Jimmy Gwanson. na kung nalalaman. Sa transmitter, engineer Abelin Don Toralio. Kamuya pang chief technician, kaibanan niya man si Ricky Sagaya. Walang kulang. May isang munting tindahan. Hindi man po ang sendong lingkod. Yan Sinserong servidor, at gatang Kagawad Jonathan Oliva. umpukan ang Tabayanan po ang masunod na programa, kaibanan si Cap Melvin Barayoga. ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa'y usiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Yururuleo, nariruleo, nariruleo, nariruleo. Yururuleo, nariruleo, nariruleo, nariruleo. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay pa tayong kabawat saglit. Ito ay hindi chismis